Anwa seg-neɣ ur nessin ara neɣ ur d-nesli ara s tedyant n teqcict-agi? Sally, neɣ Sarah Crewe, akken yella yisem-is di tedyant taḥeqqanit. Tadyant-agi i yellan d ungal i tura temyarut tamarikanit Frances Hodgson Burnett. Tamyarut-agi tettunefk-as tegnit temlal d Sarah. Mbeɛd mi tesla i tudert-is, tura ungal umi tsemma Sarah Crewe, win yeṭṭfen isem n tgellidt tamecṭuḥt, neɣ Little Princess. Sarah Crewe, deg usaru i d-xedmen i warrac, tella d yiwet n teqcict, d tuzyint, d tuḥrict. Tagi tettidir deg yiwen uɣerbaz n teḥdayin yesɛan asensu di tmurt n Legliz. Sally tella d taqcict tamerkantit nezzeh, ayen i tt-iǧǧan ad tesɛu ccan d ameqqran gar tmeddukal-is wala gar tcixtin d tqeddacin n uɣerbaz-agi. Aladɣa tanemhalt Massa Minchin. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, yewweḍ-d lexbar n tmettant n baba-s. Lexbar-agi i d-yewwi ubugaṭu-ines. Iwekked-as-d d akken baba-m yexṣer urkel trika-s, neɣ yefles kra wussan meqbel ad yaweḍ leɛfu Ṛebbi. Gar wass d wayeḍ, Sally tuɣal si teqcict tamerkantit ɣer tgujilt tigellilt. Deg usaru-agi, Massa Minchin, seg wass amezwaru, tejmeɛ tismin d leḥsed ɣef teqcict-agi. Leḥsed i yuɣalen d tamuḥeqranit mbeɛd mi tesla s lexbar n tmettant n baba-s n Sally. S wakka, Sally tuɣal d taqeddact mebla lexlaṣ. Tikkelt nniḍen, ddunit tefka-d tiɣmert tuffirt nniḍen. Sally temlal d wemdakkel n baba-s, wagi yella yettnadi fell-as d lesnin aya, i wakken ad as-yefk lḥeqq-is neɣ lweṛt i d-yeǧǧa baba-s ɣur-s. D wagi i d asaru i d-ittuheggan i warrac. Ma d tadyant taḥeqqanit, taqcict-agi isem-is Sarah Crewe. D yelli-s n yiwen n lkumandu ahendi isem-is Richard Crewe. Ma d yemma-s d tafransist n temdint n Paris. Teǧǧa-d Sarah meqbel ad teǧǧ Sarah tuṭṭḍa. Tadyant-agi tebda deg useggas n 1888. Di lweqt-agi, tamurt n Lhend tella seddaw leɛnaya n umnekcam aglizi. Richard yella di lɛesker n Lhend, ɣef waya yeqsed ad yawi yelli-s ɣer uɣerbaz-agi i yellan di temdint n Londres, i wakken ad tt-issebɛed ɣef wayen d-iḍerrun di tmurt n Lhend. Di leɛmer-is 7 iseggasen, Sarah truḥ ɣer tmurt n Legliz, aladɣa di temdint n Londres. S wakken baba-s iḥemmel yelli-s aṭas, wagi iḍleb di tnemhalt n uɣerbaz-agi i wakken ad s-theggi i yelli-s taxxamt icebḥen, iwesɛen, u ad tesɛu taqeddact deg yiman-is kan. Imi illa lexlaṣ, Massa Minchin testeṛḥeb s ccuruṭ-agi i d-yefka Mass Richard Crewe. Maca, s daxel-ines, tanemhalt-agi tejmel leḥsed d lɣell ɣef teqcict-agi i ikesben kulci. Ma d yid Sarah, s leḥnana-ines d leḥmala n wiyaḍ, tessaweḍ ad tesɛu ṭṭaqa n temdukal. Seg-sent tella Ermengarde. Tagi tettaf uguren d imeqqranen deg ulmad n temsirin-ines. Ayen tt-iǧǧan si tama tettɛebbi lɣiḍ n tselmadin-is, si tama d tihat n temdukal-is, si tama nniḍen. Akken tella Rebecca, yiwet n tgujilt i iqeddcen deg uɣerbaz-agi. S wakken ttɛeddin wussan, Sarah ass-a tettheggi i usfuggel n umulli-ines wis 11. Mbeɛd mi d-thegga i tmeɣra meqqren anida i d-teɛreḍ urkel timeddukal-is, Massa Minchin tessaweḍ-d lexbar d akken baba-s n Ṣara yefles yerna yemmut. Mi twala Massa Minchin d akken taqcict-agi tuɣal d tagujilt, ulac wara iqedcen fell-as, terra-tt d nettat ay d taqeddact. Tefka-yas amḍiq di tɣurfet, bexlaf lxuf d usemmiḍ, ulac d acu yellan deg-s. Massa Minchin ur teḥbis ara dagi, imi ula d lqut s leḥsab i s-tettak. Ula d lqecc ala aqdim d umeẓyan i wakken ad tt-tdul gar tezyiwin-is. Ɣas akken tettubeddel tudert n Ṣara, maca ṛṛuḥ-is d win i d win, d taɛeqlit, d timiḥnint, ula ɣer wid ur s-nebɣi lxir. Yiwwas mi tella tetteddu deg ubrid, tufa aṣurdi. Seg wakken telluẓ, truḥ tuɣ-d taxbizt. Meqbel mi ara tt-ters imi-s, twala yiwet n teqcict irẓa-tt laẓ. Imiren, tewwi-yas taxbizt-nni, teǧǧa laẓ la yeskuṭṭuf taɛebbuṭ-is. Di lweqt-agi, ungal n Sarah Crewe ikemmel yessefham-d amek yemmut baba-s, d wamek armi ur d-yeǧǧa ula d frank meqbel tamettant-is. Amek armi i yekcem deg usenfar n usuffeɣ n ddheb neɣ n diamant deg yiwet n lmina, netta d umeddakel-is Mass Carrisford. Yessersen lkul tadrimt-nsen deg usenfar-agi. Lexṣara n usenfar tuɣal d lfayda meqqren ɣer taggara. Yemmut wucrik-is, maca yelli-s mazal-itt. Mass Carrisford yettnadi fell-as i wakken ad s-yefk lwert n baba-s. Imi ur yesɛi ara isallen fell-as, iruḥ inuda di tmurt n Fransa, imi yemma-s n Ṣara d tafransist. Ma d yiwwas, di tɣurfet-nni yessewḥacen, tekker-d Ṣara. Tufa-d taɣurfet-nni tɛemmer s lwerd d ijeǧǧigen d lemwakel. Ɣer tazwara, tenwa teqcict-agi d akken d lmelk i d-yerzan ɣur-s. U di tidet, teffeɣ-d tiṭ n lǧiran ɣer tɣurfet-agi. Walan liḥala deg tettidir teqcict-agi. Imiren, bab n uxxam iceggeɛ axeddam-is si tzeqqa ɣer tzeqqa. U ɣer taggara, iban-d d akken lǧiran-agi d Mass Carrisford d uxeddam-is Ramdas, mebla ma ẓran d akken taqcict-agi d yelli-s n umeddakel-is Richard. Ɛeddan lechur, Ṣara d tmeddakelt-is Rebecca bdant ttissinent lǧiran-agi. Teḥka-yasen-d ɣef temẓi-s i tesɛedda di Lhend. Mass Carrisford isteqsay-itt i wakken ad itebbet iman-is, imi ttbut ibda ad d-ittban d akken taqcict-agi akked Sarah Crewe d yiwet. Mass Carrisford yemla-yas tadyant-is, d wamek yella d ameddakel n baba-s, d wamek yemmut, u d akken yeǧǧa-yas-d lwert s uɛemmur. S wakka, Ṣara tuɣal d tamerkantit ugar n wakken tella zik. Ṣara tegzem-itt di ṛṛay d akken tiqeddacin-nni n uɣerbaz ad ddunt yid-s ɣer Lhend. Akken terza ɣer lkuca-nni seg i d-tuɣ aɣrum ass-n, tefka-yasen aṣurdi d lexlaṣ n weɣrum ara yečč yal igellil ara d-iɛeddin seg-s. U tweṣṣa amɛellem n lkuca-nni i wakken ad isseqdec Anne, taqcict-nni umi tefka taḥarift-nni n weɣrum di zman. D wagi i d ungal i tura temyarut tamarikanit Frances Hodgson Burnett deg useggas n 1888. أنا قصة إنسان، أنا جرح الزمان. أهلا وسهلا بسالي. أهلا آنسة مينشن. أنا الحمد لله. يا سالي. تفضلي. أنا نادمة على كل اللي عملته معاكِ من زمان، عشان هيك حبيت أعوضك الليلة. حرمتك من الأكل وحرمتك من الراحة وتعبتك في الشغل. صحيح. فاليوم أنا جبتك على هالمكان الجميل عشان أعوضك عن كل الحرمان. حبيبة قلبي، بتعرفي إنك أنت أحلى قمر في الدنيا. الله يخليك. وأحلى آنسة ميشيل. الله يسعدك. أنا من قلبي مسامحتك. أكيد. وست قمر عزمتنا اليوم، إحنا وهالشباب الحلوين، الأستاذ مبارك، الأستاذ عبد الرحمن، على عشاء جميل في أجواء جميلة في عمان. وبجد أنا بحبها لمس ميشيل، سامحتك يا قلبي. وأنا ما كنت قصدي أعمل فيك هيك يا إيمان. أنا.